Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Anuel at tagabengget. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga oras. Sapay kumata nakaradkad kayo akanayon. Ilingad naklaangan manang itinagan Anuel, taga Bengueta, kat may saakmet kadagiti na ayat, kan kanayon amagagaran, amang padpadaan kadagiti maipatpatangatang apakasaritaan ti biag, dagiti padak adumdumngeg, kan mang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Addan pamilyak manang, gamti pakasaritaak, kat napasamak ide agtutubo akpaylaeng. Sapay la kumata maikanmet iti gundaway a maidrama ti pakasaritaak, tabarang agpaay agiya kadagiti kas kanyak ti sitwasyon na. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Lakay, aday padamag ko kan ka. Anya day taminda. Amom, nakita kitay ni Noel nga anak ta. Aday di salas kag salsala. Ay na, naglaing mo't gayam nga agsala. Agpaiso? Diyak pa nga min nakita kat.
Gani, adagayam talento di anak tano kasta. Mas daawak nga rod. Jakla pagarupan analaing matgayam asumala. Kasla dagiti mabuybuya iti telebisyon. Ay na, nagsayatan ngayon no kasta, bakit? Amom, nagdakkel apagyamanan ta dayta iti Diyos. Tauray addan edad ta, idinaadaan ta iti anak. Kan agmay may sapay. Adamot na isang sangayan at talento na. Kan saan laeng aday ta. Nasaririt pa'y iti pagadalan. Wan nga rod minda, tamanipod nagadal, consistent honor student di anak ta. Makapaayat at talaga. Apay nga rod akil lahat nga imisem ka. Malagip ko lang amin, tungkal mapantay ti pagadalan. Amo dakat apo ko ta ni Noel nga anak ta. Kasano kat nag-uubing ba't ngamin dagiti parents ita apanawan. Saan nakas kadata analadaw anaadaan iti anak. Nga rod aywan, ayan nga di anak ta. Nadan iti silid na, nakaturugan. Nalabitan na banog, gapo iti kasasala na itay. Nakaturugan. Ay sus, masapul areingan ta minda, ta saan pa anangan day jay? Agi dasarkan tayo nakreingan di anak ta. Masapul amangan pa'y sakbay amaturog. Noel, anak. Naglaing ka kanong agsala ko na ni mamang mo. Saan mo't papang? Pinadas ko lang no kabalak. At ngamin dagiti step sa makit-kita kiti YouTube. Kaya't ko ngamin atuladan. Ay na, naglaing ka anak ko. Kasla ka dagitay mabuybuya iti telebisyon. Agyaman ak mamang. Kaya't ko ngamin na talaga tagbalin a dancer. Awan dakas na anak ko, tatalentom dayta. Isunalaeng, tasapay kuma, tasana maapektaran ti panagadal mo, iti dayta kayat maserken at talento. Wan nga agpaiso, Noel. Consistent honor student ka. Kat saan mi akayat ka ni papang mo ang maapektaran ti panagadal mo, gapu iti asem mo nga agsala. Promise mamang, papang. Santo apulo sa maapektaran ti panagadal ko. Kaya't ko paggidanan ti panagadal ko, kan ti panagbalin ko a dancer. Adakan ka day ta anak ko, ngampat patigmaanan da ka lang. Para mo't iti pagsayaatam ti panpanunutan mi kan ni papang mo. Tay manugot ka nga ag-perform intong Teacher's Day, Noel? Diyak ko mga rod kaya Rose. Ngamin pilit mat ni teacher. Rumbang laang. Naglaing kanto pa'y ngagsala. Adapay abak mo a professional dancer. Talaga, Rose? Wan, isa rumbang nga ipakitam day ta talentom. Anya ti amom, ang mga no ada makadiscover kan ka. Kan, apay ngamin adi ka makisalip no ada dance contest. Kas lang amin na dapay la panagamak ko. Ang mga no sa anak tumutla ang mga abak. Ta sigurado ang nalalain dagiti makisalip iti dance contest. Kasano amaamuam no di mo padasan? Basta siya. Siya ti number 1 fan mo. Agyaman na kadi pa ng supportam kanya, Rose. Lalaing nga ro din doon presentation. Sapay lang ko matasana kag nervyos. Kabailam day ta. Nang runak at addan to dagiti parents mo. Ipakitam kadakwada ti talentom. Tapno nakarkaro pa'y nga ipanakkel da ka nga anak da.
kadi no kasano kalain ni Noel iti presentation da itay iti pagadalan da. Wan minda, naimatangak no kasano ti kinalaing di anak da. Ay na, makapasalibok kag itirik na. Itay nangagkunti kas taunay apanang palpalakpak da kenkwana. Talaga talentado di anak da, bakit? Panagkita kat kabailan nanti makisalip no adda maangay a dance contest. Ang mga numangabak pa'y. At da kenkwana day tano kayat na. Ngamin, tsak kayat adata ti mga lokoy kenkwana a makikontes. Tsak kayat ama pressure ni Noel. Tati kayat ko, aramidan na dayta, gaputa iso ti pagragsakan na. Saan kat agaputa kayat ta a makikontes. Siyempre, bayad talata nga iso ti agdesisyon may papaniti day taabanag. Tinapatag, suportado ta iti aramidad na. Wan mo ta, ngamkas iti kanayon nga ipalagip ta kenkwana. Saan ko maamaapektaran ti panagadal na? Rumbang laang lakay. Tano makita ka mabaybayan ng ti panagadal na. Ay, day tamot na di saan na mabalin. Kaya't ko ngamin ang makaturpos ti anak ta. Banag nga iso ti rumbang minda. Paliiwan ta. Hanggang kanayon na palagipan ta. Ta narigat magnotob ngaran ta ti pagisman na. Ubingak paylaan kat naasama kon nga agsala man ng Emmy. Gapo siguro iti mabuybuyak iti telebisyon kan internet. Kan adagagayem ko iti pagadalan a member iti dance troupe. Idi damo, mabainak amang ipakita iti talento. Ngam iti panaglabas ti aldaw, na addaanak matlaang iti kumpiyansa iti bagik. Kanayon da kapag performan iti pagadalan mi. Kat timang patpatibkar iti pakinakam ko, iso ti ibagbaga ti kaadwan at talagaan nalaingak kano nga agsala. Agingga iti maysa nga aldaw. Naglaing ka iti practice Noel. Talagang awan na pulos pa nagnervyos mo nag-perform ka. Agyaman na, Rose. Medyo nairwamak mo't naminin. Kanayin nak nag-practice si Jibalay. Ada ko madawatag apaborkan ka, Noel. Anya day ta? Kasangay nga ni ading ko inton Domingo. Kat ada maangay a program. Kaya't ka ko mga awisan. Kano mabalin? Ag-perform ka kuma. Intermission. Anya? Siyak? Sigurado ka, Rose? Kasla ngamin sa anak pa analay nga ag-perform iti kakastang okasyon. Anya, saan? Nagatuti nang idayaw kan kay ti presentation dito pagadalan. Kabang ilam day ta. Masapul nagpakadaak pa'y kada mamangkan papang. Kat jak amo no palubusan dak. Sapay ko mama to manugot da. Promise, siyak ti makaamo iti amin. Agsala ka laeng. Sigurado ang maguston day taniading ko. Naasamot ngamin day jay kadagiti salsala. Sige, padasa ka kasarita dagiti dadakkel ko. Kat agyaman na kiti panagtalik mo kanyak ha, Rose? Awan day jay. Basta, no pinalubusan da ka, ipakaamom adagos kanyak ha. Tapno maibagakmat ka ni ading ko. Wen, kasapulan nga rin nagpraktisak pa ya. Tapno napimpintas to the performance ko. Adakan ka day ta. Sapay lang kung mga ruta umanugot na papangkan mamang. Nga umatendak iti kasangay ni ading mo.
ibagak kada kayo. Anya dayta Noel. Kasla importante anak ko. Wan nga rod anak. Di nga min gayem ko di school papang. Mamang, birthday di ading na itong Domingo. Aw-awisan na nag-perform para iti party ni ading na. Ha? Ay, kasta ka din, Noel. Kabalam ka din tag-perform iti kakastang okasyon, Noel. Ang mga nervyos ka mo't anak. Huwag mo't nga agpaiso anak ko. Saan mo't siguro, mamang, papang. Agpraktisa klayo nga na naimbag. Sakbaya dumanan day tangal daw. Ay, sige. No, day tati kayat mo. Palubusan da ka. Ngam sigurado manapintas si performance mo. Tapno na karkaro arumagsak day ta birthday party. Kat sigurado masaan ka mapuyatan iti panagprak-practice mo. Ang mga numaapektaran di panagadal mo, Noel. Ikarik, mamang. Sanak nga agpuyat. Tapno sana ka malit iti klasik iti kabigatan na. Kat sana maapektaran ti panagadal ko. Anak, amom mata suportado da ka kadagiti pag-smam. Ngam ikarim asaan na maapektaran ti panagadal mo, wen? Wen, papang. Mamang, agtalik kayo kumakanyak. Pinalubusan da ka kadi nga agatender iti party ni ading ko. Wen, Rose. Kaslak tib-tib bayo ak nga rod. Sige, kabailak na ito eh. Saan ka nga min nervyos Ay, Kasla ka lang ang agprak-practice. Kaslamot lang tiyar aramidom dito yung school na the performance mo. sapay lang ko mga rod tamagustuhan to dagiti sa nga iliyo ti panagsalak. Ay, ado ka diti dumaray a tao ijay? Medyo adumat. Ngam kabagyan mi ti kaaduan adumaray. Kan nasisingpot da. Ay, no saan laga po kun ka, Rose? Diyak kumakayat. Talaga nga min ang mabainak pailaeng. Basta, ipakitam ti talentom. Kat sigurado ang maparagsak mo ti birthday ni ading ko. Nasapa ka mo ta si Magpat Noel. Nalpas ka din ti party. Ang dapat dagiti nabati akabagyan day jay, mamang. Kat, kumusta agay mo ti performance mo, anak ko? Ay na, mamang. Naparagsak ko ida. Amuyo ka diyan namin ano pinagsaladak. Kasta unay mo't aragsak di mismo ang nag-birthday. Ay na, talaga nga roda nalaing ka, anak ko. Nagmayat gayam tirik na. No ado ti maparagsak ka tao, mamang. Dagiti taduma ka tayo bak. Dinanggayan dak pa nagsala. Iso nakaragiragsak di party. Ala, mapan ka nga rodon iti silid mo, anak ko, tapno makainanakan. Amo ka na bannog ka. Sige nga rod, mamang. Panawan kayo pa eh. Talaga nakaragiragsak di party ti kabsat ni Rose. Sino ka taday ito nag-text? Ni, numero lang matagparparang. Hi, Noel. Nakita ti performance mo itay ta adakmat iti party. Ha? Talaga nalaing kang agsala. Kasapulak dagiti kaskin ka talented performers. Are you willing to join our team? Hala, pudno nga taday ito ang mabasbasa kita? Sino nga taday ito ang nag-text kanyak?
Ganus pa lang nga edad ko manang Emmy, ininot ana develop ko ti talent ko iti panagsala. Kat saan mo't panagpanakal manang, ado ti maparparagsak ko no kasday nga adda ti pagpabuyaak. Iso nga ad-adda pa'y anagensayo ak, tapno nakarkaro amaasa ti talento. Kagiddan ti panangasak iti kabaalak, siniguradok asaan ang maapektaran ti panagadal ko. Kat saan ang madadaal ti record ko iti pagadalan, taday talaang ti amok ang maipaay ko a pagragsakan dagiti dadakkel ko. Kalpasan day digundaway ang nagperformak iti kasangay ti kabsat ti gayem ko, naklaatak iti naawat ko a text message manang. Iso nga idi na ikanak iti gundaway, kinasaritak adagos ni Rose. Rose, ada nag-text kanya kalpasan ti party di balayo. Kaya't ko kumadamagan ng amom. Ha? Pasino? Kan may papanitian niya day ta-text. Agbirbirok ka no mo ti talented performer sa kaskanyak. Marisa ka no tinagan na. Ah, aywan, siyak tinangitad iti number mo. Ha? Ni Tita Marisa Dayjay, manager dagiti local artist. Kaya't nakanatulungan na interesado ak. Diyak mo't amo no puno ti ibagbagana. Ngam nabuya na ka no iti birthday party na ading mo. Pudno ti bagbagana, Noel. Legit Dayjay. Ha? Adun tinatulungan na a local artist. Dagiti daduma, singers. Dagiti daduma met, dancers akaskan ka. Kan kayat na timang bukol iti grupo dagiti dancers akaskan ka. Iso alalukuyan na ka. Naglaing ka kanungamin ko nana. Ala Rose, diyak lang pagarup nga dadumtang kanya kakasto nga oportunidad. Ngam, masapol nga ipakamuk pa nga umuna dahi ito kadagiti dadakkel ko. Rumbang laeng. Tapno maamwam met ti kapanunutan da. Rose. Hanya ti amom, no agbalin kanton analatak a dancer. Kasta diyak amo no kasano nga ilawlawag ko dahi ito kadamamangkan papang. Amo mo tandag iti dadakkel ko. Kaya't da nga'y priority ti panagadal ko. Oh, di pa dasam nga ibaga. Ngam, interesado ka kadi. Siyempre amo mo taday ti passion ko. So akayat ko talaga. Kun man na adumtang ti kasto nga oportunidad. Iso na lang tagad adalak pa'y lang amin. Iyo man mo kadagiti dadakkel mo, tapno maamwam no anya ti opinion da, maipapan iti daytoy nga oportunidad. Mamang, ada ko yuman ko kada kayo. Anya dayta Noel. Ada nga min nakasaksi iti performance ko iti party adinarayak. May sa manager dagiti local artist diti lugar tayo. Kaya't nakatulungan. Anya, manager? Ay, ang mga nuskam dayta anak ko. Saan mamang? Gayem ti ina ni Rose agayem ko. Legit dayjay ko na ti gayem ko. Anya ti kayat na mapasamak. Kaya't na nga agmiyembro kita bukbuklin na grupo dagiti dancer mamang. No kumapang ka kadakwada. Kasanon ti panagadal mo? Jakmot may 20 panagadal ko mamang. Kabala kapag gidan ti panagadal kan ti pagsmak. Arapaap ko ngamin dayta mamang. Anak, narigat apagidda ng ti panagadal mo kan ti ibagbagab nga ikakapeng mo iti dayja a grupo. Sigurado ang marigatan ka kat maisakripisyo ti maisa kadakwada. Ng mamang, dayto yung tinararapaap ko iti nabayaga panawin. Agtalik kayo ko makanyak. Ikandak ko may ti chance. Diyak kayat ama isagmak ka, Noel. Masapol a panunutom anaimbag day taabanag. Mamang,
sana kanain nga dakas to adong nga oportunidad. Maawatak ti panagdandanag yu. Ngam pangaasiyo ko ma. Agtalag kayo kanyak. Maawatan ka mo't kat anak ko. Ngam saan akas jay kalakati amin. Amin a desisyon mo ita. Maapektaran ti masakbayam. Amok day ta mamang. Ngam kayat ko kung mga ituloy day to'y. Tapno may paayan kayo mo titinasayata pa nagbiag. Saan ka kadi ama-amak anak ko? Kasano no saan nga agbaligi day ta? Jack ilibak nga damot pa nagamak ko mamang. Ngam, amangan no agbabawi ak to'y tinakana. No Jack pulos padasan. Jack kahit agbabawing to mamang. Tinasaya at pagsaritaan tanto manan day ti abanag anak ko. Masapul ayuman ko pa'y daytoy kan ni papang mo. Kinasaritan ak ni Noel, may papan iti pagasman na. Oh, anya ti may papaniti day ta abanag, bakit? Ada mga laalo ko'y kankwa na ako mapang iti may sa dance troupe. Anya ti ko na dyan anak mo? Interesado nga ro dyan anak ta. Ngam pampanunutot ti panagadal na. Sigurado ang maapektaran nga uray ibaga na akabailan na paggiddanan. Talaga amarikatan, Minda. Kan may sa, no bilang agbaligi ti grupo da, kat makatagtagad to ni ti dakkel ni Noel. Amang ano'y pamaysanan to ti panagsalan na kat dinan ituloy ti agadal. Day tangarod ti pampanunutak, Jose. So adyak umanugot iti kayat na. Masapol nga agturpos pa'y nga agadal. Adu pa iti sumagbay nga oportunidad kan kuana, taubing paymet. Day tangarod tinaskan nga ipakaawat na kan kuana, bakit? Nasing pa dyan anak ta. Mamati ak ang maawatan na ti kaya ta mapasamak. Taparamot lang iti pagimbagan na ti pampanunutan ta. Iso kasaritam to ang naimbag. Nakasaritam ka din da mamang mo. Maipapan iti jayakan ka ni Tita Marisa? Marit na kasan nga umanugot da mamangkan papangko, Rose. Amangan ka nung amin nung maapektaran ti panagadal ko. Kayat da, ag-focus ak pa iti panagadal ko. Talagang amin na kayat nakamaturpos nga umuna ni mamang ko. Di kasaritam tuman idan ka ni papang mo. Ipalawag mo no kasano ka kaseryoso iti passion mo. Kan iti panagadal mo. Naipalawag kun ni mamang. Marit nakakasla madisdis maya. No ibagbagak ti may panggap iti passion kong agsala. Ngam saan ka mo tamabalin na sumuko, Noel? Arapaap mo dayta. No di mo takderan, asino pa iti mga ramid? Amok dayta. Jaketa masakitan da. Gapulang iti arapaap ko. Nangruna ni mamang ko. Arapaap mo dayta. Aramidam ti amin, tapno makumbinsir mo dagiti dadakkel mo. Tano saan? Amang ano pagbabawyam to iti udi na. Ang yaman na, Rose, ha? O sige, padasok mo na nakasarita da mamangkan papangko. Ada aklaang dito'y Noel. Kanayo na ka nakasuportakan ka. Amok akabailam dayta. Mamang, mabalin kayo kada kasarita manen.
May papan ka di man dayta iti panagsalam, Noel? Wan mamang. Amo ka na ilawlawag yun beside you. Kaya't ko kumaman ng tagpalawag kada kayo. Anak, napagsaritaan tan ti may papan iti daytoy. Agpada ti kapanunutan mi ka ni papang mo. Ha? Diyak kayat nga ag-focus ka iti panagsalsalam, kabayatan ti panagadal mo. Mamang, saan kong tabaybayan ti panagadal ko? Mabalin ko matapagiddanan. Amok nga intelihente ka, anak ko. Ngam saan akas jay kalakana. Adu ti maisakripisyom. Ngam kasanon no dahi ilangan ti chance ko, mamang. Saan nga amin na tao kat maipaayan iti kasto nga oportunidad? Anak, siyak ti inam. Ti kayat ko laeng kat ti makapasayaat kan ka. Iso adyak kayat a makisugal ka itibay sa abanag asaan asigurado. Ngam ti panagadal mo, sigurado dayta. Gamang mo dayta aging gatong palbiag mon. Kat awan apulos ti panakapaay mo, no dayta ti piliem. Saan akas iti planom, asaan mo't asigurado? Ngam kasano ang mamwak, no saan asigurado, no jakmat padasan, mamang. Imbagak matan, Noel. Apaaman a makaturpos ka, kat dayta talaga ti kayat mo. Sige, palubusan da kanton. Makaamu kanton no anya ti kayat mo. Ngam ita, tikid-kid dawak laeng kat agturpos ka pa'y anak ko. Manulaengan atawan, makalpas kanton. Isungar da kahit kapadasan mo't, mamang. Tapno mapanagnikak kada kayo, akabalak tagbaligi. Saan nga amin kat agbaligi, anak ko? Saan atong palbiag dayta kayat mo? Iso apang nga asim, no napatag kabikan ka kanipapang mo. Ipaay mo kumati arapa at may parakan ka. Ti makaturpos ka iti kolehyo. Napatag ka kada kami, tagmay maysa ka nga anak mi. Kat di minto ipalubos asaan nga agbalin anasaya at ti masakbayam. Ti pampanunutan mi kat para iti pagimbagam anak ko. Iso ang maawatan na kami kumakan ni papang mo. Nangruna kat agsalugan ti pigsami nga agpadpada. Maawatan na kami kuma. Wan, mamang. Maawatan kayo. Sige, matungpal di kayat yo. Kat pasensyaan dakla ko man iti kinadagulit ko, mamang. Pasensya kayon kanyak. Medyo naupayak idi manang Emmy. Nagsakit tinakam ko, kat kaslakayat ko paiket din ti agrebelde. Ngam mamati ak at tinarabay nak tinamarswa. Kat inggiyanak, takinabaelak nga intanem iti isip ko, ti kanayon amang mangag ko idi. A mother knows best. Saan laaday tama nang? Inmulak matlaang iti panunot ko, apara iti pagsayaatak ti desisyon dagiti dadakkel ko. Iso akayat da makalpasak pay nga umuna iti panagadal ko, sakbay nga ipamaysak ti atensyon ko, iti pagasmak at talento. Kat saan ang nagbidot dagiti naganak kanyak manang? Ta saan ang nagbayag ti grupo, apakikap pangak kumaidi?
Kat tirigat na, kaadwan kadagiti nagmiyembro ti saanen a nagtuloy idi a nagadal. Kasla na parutan idi iti siit iti barukong ko, ta kinapudno na. Imap-apalak idi nabukal ti grupo asaan akon akaraman. Apaman ang nakaturpusak manang, nakastrakak iti natalgad at trabaho, babaan iti kurso nga inturpus ko. Kat napasayaat ko ti biyag ko, karaman moten ti binukal ko a pamilyak. Ti talento kan asam ko iti panagsala, kat nagtalinaed nga isupay ti sideline ko ita. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Noel. Noel, pagayam ko, umuna iti amin, kablaawan ka iti panagbaligim iti biyag. Saan la aday ta? Kablaawan ka pa'y, gapu iti kinatulnog mo nga anak, nga iso ti kang runaan arumbang amasursuro ti amin nga anak, adumdumngag ita. Kat daytoy kumatikanayon alaglagipan tayo, awan tinaganak, nga arapaapon na ti pakadaksan ti anak na. Iso arumbang laeng nga agtulnog tayo kadakwada. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jess at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras, adanunan to'y nanumo asurat ko. Agramanan dagiti padak anaayat amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad na klaangan manang itinagan a Jess at taga Nueva Ecija. May sak a construction worker dito'y lugar mi manang. Ninanang ti kabbalay mi iti live-in partner ko Anilina. Awan pa'y anak mi kanilina, ngam adda anak na iti umuna a lalaki, ana magpitik iti puso na. 5 atawanan nga agdandan na kami kanilina manang. Kat makunak nga awan mo't tinagbalin a parikot, bayat ti panagdan nami. Sapay la ko mga rod, tamaikan mo't iti gundaway a maidrama to'y padas ko, takayat ko mo't ti makaibinglay iti adal kan inspirasyon para kadagiti na ayat amang tartarabay iti programa yo. Dakon Lina. Naladaw ka mo tanagawid. Apay, ada inyo overtime yung inaramid iti construction site? Awan, ngam naladaw nga minti ng pasweldo kada kami. Isong inuray mi pay. Ay, gayam. At iti sweldo, bakit? Wan nagpaiso. Sabado gayam ita, aldaw ti sweldo. Kita mo na niya dagiti kasapulan tayo rumbang amagatang. Takalpasan ti pa nakimisa tayo inton bigat. Papantayin ton ijitsendaan. O sige, takitaak nga ro dagiti awan dito'y balay, lakay. Ayon gayam, ipasyartan to pa ijemol ni Tonton. Tada ka no kaya't nagatangan ijay. Ay na, gastos man ti pampanunutan day nga ubing. Baybayam ka dilatan. Para maminsan lang mo't nagpagatang. Wen ngam amang ano ma-spoiled mo't iti kastangar aramidam. Lina, napatid kanyak ni Tonton. Isong aitad ko ti amin nakabailak nga ipaaikan ko ana. Agyaman ak Jess, uray saan mo aputot ni Tonton, kat ipatpatag mo latta ti anak ko. Rumbang laeng, tamanipod inayat ka, impatag kumutan ti amin anapatag keng ka, nang runa di anak mo, Lina. Nanang, saan kayo kadya makigiddan kada kami amapan makimisa ita?
Ay na, masapa ka mapan anak ko. Tagkuyog kami ka ni Kumarik Agracia. Anya nga oras kayo ay mapan. Madamdama basit nanang. Agidaliman kakpay dito balay. Sa kamin tumapan. Ay, wen gayam. Ada ka di pagatang nyo di tiyandaan? Ay, awan anak ko. Makaambo kayo. Noon niya dagiti kasapulan tayo dito'y balay. Makan ngay nanang. Wano masida. Kakaiso na nagsweldo di kalman ni Jess. Iso gumatang tayo man mo titinaimas ang masida. Ay, makaamukan anak ko. Nalalaing kamutlaang nga agpanunot. Sige nga rod nanang. Ngam mga no medyo maladaw kami basit nga agawid. Dumagas ka no pa'y da Jess kan tonton ijay mall. Tada ka no gatangan da. Sige lang anak ko. San abale, tadamot ni Kumarik inton madamdama. Awisak to pa'y laang nga agmerienda dito'y balay. Sige nga rod nanang. Alaan nyo nga rod tay tulbakyo. Tapno malukatan yun tutoy ridaw. Nakaawag kayo, Mat. Ada ka dida ka sa napasamak? Ay, awan ka anakan. Kaya kala kumustaan dita. Ni itong taon, kumusta? Kunaklakit din no niyang tinapasamak. Takilaat kayo nga imawag, Uncle. Nasayaat mo't ni Tonton. Okay kami dito'y, Uncle. Ay, kumusta kayo mo't nga ikan ni Jess? Okay kami mo't, Uncle. At akati trabaho na ita kaanakan. Ada, Uncle. Ada boss na nga engineer. Kat ada construction project alup-lup pasanda ita. Kasta aya. Imawa ka, Klina. Takasapulan kayo kumadito'y ayan ko ita. Apay aya, Uncle. Nakiasawa nga minan te kadwak ti tao eh. Kasapulak ti katulungak. Tapos na kadwak amang mintiner kada diti ipapahabang ko ti tao eh. Iso ano kaya't yulakit te? Na kayo kumakanidis ta alaan. Total, nalaing a karpintero kan mason di asawam. Iso kumandalag a maintenance di tao eh. Kat sikamat dan timangimaton kada diti papaabangak. Ay na, kaasi kayo mat nga rod, Uncle. Naawan kadwayo ditan. Sapay nagado dagita papaabangan nyo a units dita. Kasano kayo laangan? Laita nga ron, Kurt. Da kayo tinapanunot ko ang makatulong kanya kasi nga inawagan ka. Eh, kaya't ko launay Uncle. Masapul ayo man ko pa'y dayta ka ni Jess. No man nugot iti jaya yo. Awagan kayon to. Apaman ang maamwak ti desisyon ni Jess, Uncle. Imawag ita ni Uncle Placido. Oh, kat kumusta mat ni ulitag mo? Nabayag nga wanda magtakan ko ana. Iso nga rod nga imawag. Takasapulan na kano titulong ta. Ah? Anya tulong? Apay, anya tinapasamag ka na uncle mo? Relax ka laang, Jess. Okay laang ni Uncle. Iso na laang, tawan ka nun di kadwa na ijay amang imatmaton ka dagiti papaabangan na abalay. Iso kayat natakano nga alaan na kadwa na. No kayat mo Anya ay taramidin tayo jay. Siyak ka no ti mangimanehar ka dagiti papaabangan na. Kat sikat ti agbalin a maintenance. Lakayan ni Uncle. Kat dinan kabailan nga agmaymay sa ti trabaho ijay. Ngam kasano nga ikatadamot trabaho ko dito eh. Kan kasano ni nanang numapantay ti lugar yo. Di pa'y katawan kat kadwanan dito eh. Sika ka no ti agbalin a maintenance ka dagiti papaabangan ni Uncle ijay. Iso nga, damadadaan na trabahom ijay. Kan matulungan ka pa'y, tadan tumot ng trabaho. Napintas da ito ajaya kadata ni Uncle ko. Pananutin da pa yan yung baga.
narikat ag desisyon latan, Lina. Sapay lugar yu da ijay. Di pa ikot kasta siya akong tinapan nagdapat ijay. Anya kumangay ti dakas na, kat adan to matrabaho mo ijay. Saan kamot nga agis tambay? Sige ta, panunutog pa na yung bag. Kan may isa, Jack basta mapanawan ti project mi ita. Ta masapol ang mailupas sa dagos. Sige pagpampanunutam no kayat mo. Tapno maibagak mo't ka ni uncle, no anya ti desisyon mo. Medyo alanganin nakitijaya kada kami ti ulitag ti asawak manang Emmy. Gaputasipod nagdan na kami kanilina, iti lugar min tinagnaedan mi. Saan kami mat nga agkurkurang iti pagkasapulan, taadamot trabaho. Kan adapay ti inak iti poder mi nga agasawa. Iso akampan ti tiriknak, tamatultulungak ti inak. Nilina ti awan trabaho na iti lugar mi manang. Tila pa na nga si kaso na kada kami, kan ti panagtagibalay na, ti pakakumikuman na. Iso nga ideadain jaya ti ulitag na para kada kami kanilina, nadlaw ko nga interesado unay. Ada idi jaya ja angkel mo at trabaho iti lugar yu kunam, Lina. Wananang, ado nga min ti papaabangan na abala iti lugar mi. Iso kasapulan na ti mangimanihar. Kastamot nan ti agbalin ang maintenance. Iso ada kami ka ni Jess ti napanunot na. Nay, mayat nga rod, ano kasta? Di pa ikat ijayan ti pagnaedan nyo no umanugot ni Jess. Kumananang, no manugot. Agdwa-dwa ngamin, takailalaka no ti trabaho na ditoy. Kan awan kanot kadwayo no bilang awatan mi ti jaya ti ulitag ko. Ay na, sada problema da ita. Ado ti maalak akadwak ditoy. Nagadaw dagiti kakasinsin ni Jess amayat nga umayag na dito'y balay. Saan asyak ti problemaan nyo? No anya ti pagsayaatan nyo, iso ti aramidon nyo. Urayak nga rod no anya ti desisyon ni Jess nanang, taibagak to ni uncle ko. Masapol nga agdesisyon kayon adagos. Sapay agur-uray ti trabaho yo nga agpadpada. Sapay ko mga rod, ta nakapagdesisyonan ni Jess. Tapno maibagak mo ton ka ni uncle ko, nanang. Sarita kayo gayam ko ni nanang may papanitidjaya na uncle mo, Lina. When Jess, kat naawatan namat, ti impalawag ko kenkwana. Wana, tako na nang alaan na kanuti may sa akasinsin ko, tapno adakad kadwa na, dokas pangarigan mapantay ti lugar yo. Isumat ti kunana kanyak. Kunak mo tadi ka pala nakapagdesisyon. Damdamagan nan ano niya ti desisyon ko. Ay, saan tanto nga tamad, daan iti parigot na datan ni lugar yo, Lina? Anya ko mati agbali na parikot ta. Nasimpot ni uncle ko. Agraman dagiti kabagyan mi ijay. Wanang kasla mabainak. Ta, siyak pa yun ti maiyawi di lugar yo. Ay sus, sana problema day ta. Nabayag tanto pa yan nga agnanaad dito'y sidong ni nanang. Nabayag sa anak awi di lugar mi. Podno day tangay bagang bakit. Kat marik na ka talaga kayat mo launa iti jaya to ulitag mo.
Isa ka saritak pa di amo may. Di bus ko. Padasak tagpakadakan ko na. Noon niya ti makunana, Lina. Hello, Uncle. Masaya tayo mawag ka, Lina. Anya nga iti desisyon nila kayo mo. May papaniti iti jayak kata kayo at trabaho. Imanugot ni Jess, Uncle. Nagpakada pa yan iti boss na iti construction. Ay na, nagsayatan nga, Lina. Sa anak to na marigatan, dada kayon kan ni Jess ditaw eh. Ato kamin kat tisubag abordars. Nang runa kat siyak laeng ang makitkita da ditaw eh. Nasaysaya at numaamuanda nga dan dinutukak amang imanage iti papaabangak. Di kay agdanag, Uncle. Awan to ti problema yo, inton adda kamin ditaken ni Jess. Malah, ibagam nga rod ka ni Jess na urayan kayo iti kabiitan a panawan. Wan, Uncle. Katawagan kayon to, apaman ang makaikadangan, no kaano ti panagluwas mi ang mapandita lugar tayo. Nanang, agluwas kami na mapanidya lugar dali na inton bigat. Nasaya at mo't anak ko. Tamayat mo't gayam ijay, tadanton trabaho yung agpadpada. Pudno day tananang. Basta agsingsingpot ka ija, anak ko. Kabagyan na amin ni Lina ti makapulapul mo ijay, talugar dakit nga rod ti papananyaw. Wala rod nanang. Sabi kasto iti sitwasyon mi kinilina. Di kampay nagkasar. Ngam ko na namot kit diyan nasisingpot da kano ija eh. Ti importante, katilin na nganyo adwa. Nabayag kayon nga agdandan na. Amumutan unay ni Lina. Kan mamati ak awan tumot siguro ti rumso aparikot yo. Sapay la ko mananang. Di kay agdanag. Takanayon nga umay kayo sa rungkaran na awan trabaho mi. Payawag yun tulangan kini kasinsin ko no adabilang kasapulan nyo. Kaya nadanyo kanayon ti salon at yun nanang ah. Di kay agsubsubag tapno sana marigatan ni kasinsay nakadkadwayo dito eh. Wun, basta ti bagiyo ti kitaan nyo. Didak pa kadanagan dito, anak ko. Gapo ta impasigurado mat ti inak nga awan ti rumbang a pagdanagan mi kankwana manang Emmy. Ken gapo ta nadlaw ko at talaga akayat ni Lina ti Jaya ti ulitag na. Immanugot ak nga rod amapan kami agnaed ijay lugar da. Ken napanunot ko a nalaklaka kami a makaurnong iti para iti narimrimat pay a masakbayan mi. Taagpada kamin ken ni Lina nga agsweldo iti kaaddamin iti lugar da. Nagbalin mo't anaanayas ti panagdan nami kanili na iti lugar da. Ngam talaga asaan kami anaparaburan iti anak. No pay kasta, awan mo ti parikot kanya. Takas iti nakunakon iti damo apaset ti surat ko. Adda anak ni Lina iti immo na nga inayat na. Nga imbilang kumeten apudpudno aputot ko. Impagarup ko no awanan pagpatinggaan ti kinaragsak mi iti lugar dalina. Ngam iti panaglabas ti aldaw. Adda nadlaw ko manang Emmy.
Saan mo tanarigat yan na pan mo rin per iti may sa apapaabangan tayo? Saan ka di? Tinarimaan ko pa yung amin tilababo da. Ta, kilat mo na nagbara. Apayayakas lang na pudot ta ulong. Kasano, nagaduti na si kaso kanya munisipyo. Nabambanugak. Kunak no madanon ka dito balay. Saan mo't gayam? Tawan ka mo't dito itay simbang petak. Sapay awan pa'y naluto amakan. Mabisbisi na kun. Mabit lang mo tagluto ko. Ay, wun gayam. Kinasarita nakjaday ti may sa unit. Ada ka no ipatarimaan na mo't. Iso ako nak ngayon bigatan na sublyak. Anya? Nagdesisyon ka mapan mo subyan? Adi mo pa'y inyo man nga umuna kanya? Amo mo tasyak ti rumbang apang ibagaanda no adda ipatarimaan da. Tasyak ti mangibaga no kaano amapan mo aramidan. Naglaing kan? Ta nagdesisyon ka mutlatan adi mo imbagbaga kanya? Elena, anya ko mo ti problema iti dayta. Kat no ibagadakan ka, ibaon naktumot lang ang mapanmang tarimaan. Wen, ngam oraya mo't asyak ti mangibaon kan ka. Kung mutlan sino kan nagdesisyon? Tapno ibagakkan ka, Jess. Awan ti karbangam basta agdesisyon latan ditoy, tadayo kalaeng ditoy lugar mi. Anya ti kunam, Lina? Katagpay sumat. Live-in partner talaeng. Iso nga awan karbangam akong di desisyon maipapan iti aramidan ditoy. Oo na yan. Nagsakit mo tanti pa nagsasaom? Live-in partner lang? Kahit mo asawan, di nakpulos imbilang asawam, itilaksid ti kinabayagan di pa nagdanata. Ibagbagak lang tipod no, Jess. Iso nga amom kumamot ti pagluglugaram ditoy. Kastagayam. Tsak pulos impagarup akabaalam nga iparupa kanyak da Italina. Talaga nagbaliw kan. Saan na si Katelina nga inayat ko idi? Nagdakkelan ti nagbaliwam. Nay, kalaat man na ito panagawid mo, anak ko. Ayan na nga, idagiti agina. Nabati da iti lugar dalina, nanang. Apay, anak ko. Ada ka di napasamak. Kasla nakalidliday ka mo ta simmangpat. Kinapod na nanang. Pimanaw ako ni ti lugar dalina. Tadya kon maibturan ti trato na kanyak. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawan, anak ko. Apay, adda ka di madingar aramiden ken kanilina. Nagdakkel ti nagbaliwan na manipod nagawid kami ti lugar da nanang. Kanisun ti nangimaton ni tinegosyo ti ulitag na. Nagbabamot na ti pagkitkitaan na kanyak. Saan nga asawa ti pangibilbilangan na kanyak? Kaslaak babaw na masapula ka na yung agtong paliti kayat na nga ipaaramid kanyak. Anya? Nay, kasla sa anak amamati amaaramid ken kanilina dayta anak ko. Nagsingpot mo ti adda kayo pailaang ditoy. Awan apulos ti impakpakita na amaday itilasod ti mano atawon apanagdenayaw. Tsaka mo na niya tinapasamak kan kuha na nanang. Nagsakit. Imbilang kong asawak. Impatrig ko iday ti anak na. Ngam kasto'y lagayam ti supapak ti amin. Kaslaak lang natungpay di imparupa na kanyak no asino ang katalagay ti biyag na. Itigayam laksid ti kinabayagan ti panagtan nami. Live-in partner lang ti nang ibilangan na kanyak. Di nagayam imbilang kaspod no nga asawa na. Ay, oo na ibatan ni Lina. Anya nga ron ti planom ita anak ko. Apay anagawid ka. Dakon kaya tag na di lugar dali na nanang. Ngamawagak ni Lina inton bigat. Kasaritak. Barang no maornos pa iti amin iti nagbaitan mi. Iti laksit ti nagsakit na pa nagsasao na kanyak.
Yaman nakta sinong batam ti awag ko, Lina. Apay nga ngay mawag ka. Di mo't pimanaw kan dito'y lugar ni. Agsaritat ako, ma. Anya pa lang kinas ka na pagsaritaan ta. Si Kati pimanaw. Gaputa dyan maipturan di tratom kanyak, Lina. Mababayin akon kadagiti kakabagyam dita. Ama kaimimatang no kasano ti tratom kanyak. Nagadungam mo. Anya nga rod, di kaya't mga mapasama kita. Tsakon kaya tagnaad dita. Agsubli kayo lang na agina dito lugar mi. Nasa isayat mo't lang ti biyag kan pa nagdadan na tayo dito lugar mi. Tapno anya. Tapno at daaklatan di taunag ti balayo nga agururay kan ka. Aguray no mano ti maipaimam kanyak asweldom nga iyan anay ko para iti pagkasapulan tayo. Saanan, Jess? Nauma akon iti kasta ang klase ti panagbiag. Naanusam mo't idi sana ya. Saan tayo mo't nagkurkurang? Napadasam lang tinadan iti trabaho kung nakaigam iti ado a kwarta. Nagbaliw ka mo't na namin pinsan. Naragsak akon iti kastoy akasasaad mi ditoy. Maipaay ko amin akasapulan ti anak ko. Kan maipayak mo't ti bagig kadagiti jak pulos na ramanan, idi adda kami pailaang iti sidong mo. Pangasim, Lina. Ipatpatag kayo unay ka ni Tonton. Di mo kumamot aramidan kanyak ti kastoy. Ornusan ta ti amin. Awanan ka naskan nga urnusan ta, Jess. Pimanaw ka san aya? Iso adi mo namnamaan nga agsubli kami paikan ka. Hello, Lina. Hello. Pinutad ng tisaritaan mi. Diyos ko, anyan na ito ang napasamak kada kami. Apay ang nagbaanag mo iti kastoy ti amin. Apay. Anya tinapasamak iti panagsarita yu ken ni Lina, anak ko. Awanan, nanang. Di na nagkaytag-sublipay kanyak. Naragsak da ka nun iti kasasaad na nga ginay ti lugar da. Ay, Jess, anak ko. Diyak lang pag-arapakas ti pagbanagan ti relasyon mi kan ni Lina, nanang. Inaramit ko ta amin. Impatag ko'y da nga gina. Ita, kaslawan anyaman na ti panangisina na kanyak. Nagsakit, nanang. Di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Anya ti amom, ang mga numakaamiris tumutlaang ni Lina. Ngam ita, masapol nga urnusom ti biyag mo. Agkararag ka, anak ko. Dawatob ti panarabay ti Diyos. Tapno iturong na ka itinalintag adana. Di mo itulok aday tatimang dadaal kan ka. At nakaasi ti Diyos, anak ko. Pag nga asim, tadi ka umibat kan kwa na. Nagsakit a panunutan manang Emmy. Akalpasan ti ado atawan a panagden nami. Namimpinsan a naging nadayo kami. Gapulaang iti saan kumamot arumbeng a pagririan a banag. Amok a nagbalinan a naturad ni Lina, idi adda kamin iti lugar da. Ken addan bukod na asweldo.
Ngam in ka gumaaklat ta kinasarita. Tapno maurnos kumati amin itinagbaetan mi. Ngam kaslaawan anyaman na kankwanan ti amin ang nagdalanan mi. Kaya rigak ti agpalpala maidi nga awan direksyon ti biyag ko. Gapo iti panagsinamin kanilina manang. Ngam gapo iti panarabay kanyak ni nanang, ininutak a nakabangon, manipod iti kinadaksang gasat a napagtengko. Inka gumaak nga rod tinaggaggagat a nagtrabaho, tapno makalipatak. Kat sa anak mo't anapaay, tanapasayaat ko ti panagbiag mi kaninanang. Damag ko nga adan sa bali akadenden na nilina iti lugar da. Iso namin pinsanan anarpuog, tinabatbati, abasit, anamnamak, amaurnos pa iti amin, itinagbaetan mi. Aminado ak nga aging gaita, makarik na akpay laang iti saem, tunggal malagip ko tinapasamak. Ngam ikagkagumaak ti agbalin anatibker, taamok asyak matlaang ti kakaasi, iti kanito nga agpailuyusak iti nasaem alagip tinapalabas. Daytoy ti pakasarita ak manang. Tuy pagayam mo, Jess. Pagayam ko a Jess, nakaladladingit tinapasamak kada kayo kanilina. Ngam panagkunak ket blessing in disguise tinapasamak. Tabayat anasapapay, naamwam ti pudno nga ugali ti babae nga impatag mo iti kastaunay. Saan pa'y akanibusanan ti lubong, pagayam ko? Amok adumtang tumatlaang tinaita ni aparakan ka. Kat amok ano dumtang to day tangaal daw, mapunas to amin asakit anapasaram, itinapalabas nga ayat mo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Rohel at taga Quirino Province. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan a Rohel at taga Quirino Province. Ulila akon ademang, iso at imbilang kun nga amak ket ti kabsat day ditatang ko. Gapo ta iso tinang padakkel kanyak, sipud pimusay dagiti dadakkel ko. Sa anak mat anakaturpos iti panagadal ko, tadi nakabailan a pagadalan ti imbilang ko nga ama, tamakitaltalon laang ti obra na iti lugar mi. Iso nga itinaganos pay laang nga edad ko, ket nagtrabaho akon, tapno makatulong ak iti pangamaek. Naawis matiriknak anang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Narabi ang kamot as simbang Petrohel, kun kasla na bambanog kaunay. Wan nga rin tatang, timulong ak namin ang nagbagkat kadagiti simbang patastak si ti groceria. Kasta aya barawk. Ay na talaga anarigat ti trabaho yu itaayan mo ang groceria ah. Wan tatang, nang runa no dati agatang iti kinarton wano bulto-bulto a produkto. Masapol nga minabagkatan mi pa nga itulod iti pagluganan da. Kabailam ka dia talaga day ta trabaho, Rohel. Wan tatang, narigat mat nagpili pa iti trabaho, kadyak mat nakaadal. Naimbag nga ron na nakastrigak iti day a groceria. Narigat at talaga ti awan nalpas na barok. Pasensyakan, tadi kamot ngamin kabailan na pinagadal ta makitrab-trabaho aklaan. Tatang, di kayo man nagsoy ti kasta? Pagyamanak nga rod unay ti panang taripato yu kanyak, sipod pimusay dagiti dadakkel ko.
Da kayon di timakdarapan nakaamak sipod idi. Rumbang laeng ata kastamot ti inaramid dagiti dadakkel mo kanyak. Isu dati nagnaidak sipod pimusay da lolo kan lolam. Iso adida nga rin pa kadanagan tatang. Kabailak na ito'y para kadataadwa. Agyaman nakta pinatgam ti awis ko kun Karina. Jack ko makayat, ta sigurado nga aggastos ka manen. Jack mo't kayat amapaay ka. Naimbaglaangin. Rina, amumot siguro ti makagapo no apay nga inawis ka. Kaya't kung aminin na maamuan, no anya ti sungbat mo iti dardarirag ko apanagayat ko kun ka. Amo ka na sayaat ka atao, Rohel. Kan nagagat ka pa'y. Napaliw ko amin dagita agalad mo, bayat ti panagtrabaho ta iti groserya. Katawan na pulos ti panagpamarang iti nakita mga ugalik. Kastamot na nita amin natignay ko. Amog day ta. Isa bayat ti panaglabas ti aldaw. Ininot mo tan anatin nagtirik na kan ka. Ha? Agayatak mo tan kan ka, Rohel. Agpay Sorina? Aklo naman ti panagayat ko kun ka? Wen, Rohel, ay ayatan ka mat. Katsapay ko matadikan to agbaliw. Santo Apolos Rina. Katnam na maamaw na anya ti panakaamamom kanyak. Ang talinaid na ita. Talaga ka di ngagayan ayatan, Rina? Wen, Rohel, ay ayatan ka unay-unay. Kumusta nga iti trabaho barawk? Nasayat mo tatang. Inspirado ak nga rin nagtrabaho ita. Nadlaw nga rod, Rohel. Kasla nakaragrag sa kaunay. Apay, inaklon na ko ni Rina tatang. Agayan ayat kamin. Kasta aya. Ay na nagsayaatan ngay. Akit kaano ayam amum kanyak ngay ni Rina kaayan ayat mao. Ikuyog kunto dito balay tatang. Sigurado ka magustuhan niyo ni Rina. Dahil tagayam ti makagapaw no ape anaragsak ka barawk. Alakit nasaya at mo't ano adan inspirasyon mo. Tapno ka na yun ang nagagat ka iti panagtrabaho medya groserya. Talagang agagatak tatang. Namuna kat agkatrabahuan kami kan ni Rina. Rumbang laeng, Rohel. Mala, agpulis ka nga rodan, tamangantan, baraw. Matlangan ti trabaho tayo. Amo ka na banog ka mata nagkahera itay Rina. Wan nga rod, nagado nga min tinaggatang itay. Sapay aggigiddan da. Day talang tirigat na iti trabaho tayo. Nangrunan no kalkalpas si sweldo. Ta sigurado nga ado ti ag-grocery kadagiti kasapulan da. Saan laang aday ta? Uray dagiti aday store na. Dito'y damot laang nga umay aggatang. Taadayo ang nalaklakatilako tayo ngam iti sabali a pagtagilakwan. Pudno day ta. Ay, iwan gayam. Kaano nga mapantamang lukat iti bank account ta? Tapno makaornong tamatan. Ag-joint account talangan. Total, para matlay iti masakbayan ta urnungan ta. Aywan gaya man niya. O sige, mapantanto inton day off mo. Agpakada aktubiitan ka ni boss. Tapno makarugitan nga agurnong. Sige nga Rod, kastalangan ta aramiden ta. Jay, mabalin ko mga oras sino kada tatag-withdraw iti kwarta no kasapulan ta. Jay, masubra iti sweldo ta. Iso ti ikabil ta iti bangko ta.
Nasaya at dayta na panunot mo, Rohel. Tapno maisaganaan ta ti masakbayan ta, inton kayat tanton ti agkalay sa. Gaputa talaga kayat mi ti makaurnong ka ni Rina akaayan ayat ko manang Emmy na pagnumuan mi nga rod ti manglukat iti bank account mi. Nadarisay ti panagayat ko ka ni Rina. Iso nga ingka gumaak nga inaramid ti amin tapno ayatan nakmet. Pudno an narigat ti trabaho mi nga agpadpada iti groserya pagpapaayan mi. Gamawan anyaman na kada kami. Tasaan kami matalugi iti pasweldo kada kami ti amo mi. Kang runaan na, makatultulong ak ni tatang kadagiti pagkasapulan mi iti balay. Saan la dayta? Makailasin akpay iti depositok iti savings mi ni Rina iti bangko. Agingga iti kinasaritanak ti kaayan ayat ko. Kasla na patugunay ti ibaga, Marina. Wan Rohel, maipapanday to iti trabaho ta. Anya dayta? Inawagan nak ti kasinsin ko. Aw-awisan nak nagtrabaho iti Manila. Ha? Kayat ko adwata ko maamapan ijay. Manila? Ni nagadayon ngay. Kan saan ka daan narigat tagtrabaho ijay? Amumot ngawan ti adal ko. Kakastoy lang nga trabaho ti amo kasarkan. Ado ti trabaho ijay, Rohel. Maisapulan da ka. Ngamsyak, adan agur-uray at trabahok ijay. Sigurado ka kadi iti dayta pang panunutam, Rina. Wan, para dayto iti masakbayan ta. Tapno makaurnong ta adagos. Dakdak ngamin ti masweldo ta ija Manila. Sige, bayam ta panunuta ka na imbag. Kan yuman ko pa'y dayto ko ni tatang. Saan ko maanabayag ti panagdesisyon mo, Rohel? Amano maitad iti sabali ti trabaho nga agur-uray kanyak ijay. No di mo kaya ti sumurot, uray siya klaangan ti mapan. Saan Di ka mabalin na baybayan na mapanagtrabaho nga agmay-may sa ije Manila. Ada ko mayuman ko kada kayo. May papanitian niya, Barok. Awawisan na kami ni Rina ang mapanagtrabaho ije Manila. Ada ka nun trabaho ng agur-ura ijay. Siyakla ka nun tagsapol iti trabaho kinto nada kami ni ije Manila. Adayo a lugar da ita, Rohel. Sapay italaeng nga umadayo ka no kas pangarigan. Wan nga ron tatang. Kaya't nga ni Rina makaurnong kami adagos para iti masakbayan mi. Kasano nga iti pagnaidan nyo ijay. Agabang kami kano tatang. Di kat agdan na kayo nga rodan ijay kasagasawa. Kapilitan na kastanti mapasamak tatang. Palubusan dak ka di. Barok, basta pagsayaatan nulakit day, apay kit din asaan. Mayat mo't dayta, tapno may saganaan nyo ti masakbayan nyo adwa. Ang kasano kayon dito tatang? Di nakpagdanagan, taado dagiti kakasinsin mo, amabalin nga ayabak nga agnaid ditaw tapno adda kadwa. Sige nga tatang, kadi kay agdanag. Pauitan kayon to adagos iti kwarta, apa man na makasapulak iti panggadak iti Manila.
aglatan dito Manila, Rohel. Kastoy gayam dito Nagado alugan, kan nagado at tao iti kalsada. Kasta talaga at syudad dito Makumikom amin at tao iti trabaho da. Oh, papanantang arudan. Mapantay ti lugar ti kasinsin ko. Tamapanta kitaan ti pagtrabahwak. Adamot na nasarakan na apagyananta dito Nagsayatan nga rod no kasta. Sapay lang ko mata matulungan nakbat nagsapol iti trabaho ko dito Orean niya dita nakita ti trabaho. Basta nadalos, ayusan. Una, narigat ti agpili-pili iti trabaho dito O sige, mapantapay nga rod iti address nga imbaga na kanyak. Tapno makapagsasarita tayo na imbang. Anya ko na iti pagnaadan taruhel. Basit laang akwarto da ito Ngam sa nabali. Makabirok tanto matlaang itinasaysaya at nga abangan ta. Anusan tapay laang da ito Wen ka diri na, awan ti parikot. Tinapateg, at pagnaadan ta. Kan agkadwata dito Wen Ay, wen gayam. Nasingpet di amok iti pagsarak kapag tagilakwan ti ukay-ukay. Si Kanay, kumusta mo ti amo nga inchik iti grocerya nagaplayam? Na-stricto rin Kan nauyong kadag iti trabador. Hanggang sa nabali Basta aramidaklatan no niya ti trabaho. Husto day ta. Aganos ta paylaeng. Tadamdamo ta ti umay agtrabaho diting Manila. Makuna anasaya at ti panagbiag mi kaniri na iti lugar mi nga uray makuna ananumulaang ti panagbiag manang Emmy so nga ni mo tinagbalin abiyag mi iti syudad ti Manila. Nakastrat ka sales girl iti may nga ukay-ukay store ni Rina idinto tanaawatak mo ta kargador iti may sa grocerya. Nauyong ti inchik ang nagbalin nga amok. Iso ati daduma katrabahwak, agan anos dalatan, taawan ka no mo ti sabali a master kanda. Syakmet, inka gumaak nga inaramid latan ti trabaho, tapno ada maipawit ko kanitatang, kan agtultuloy a makailasinak, kat manayunan ti urnong mi iti kaayan ayat ko. Umdasan apakaragsakan mi nga agayan ayat, tunggal makita mi amanay nayunan ti urnong mi. Ngam iti panagtulid ti aldaw, adda na duktalak asaan anasayaat nga aramid dagiti katrabahwak manang. Nagbutengak, iso ang nagresign na kadagos iti grocerya a pagpapaayak. Rina, anusam kumapay nga rod aging kay ti makastrega kiti sa bali at trabaho. Di kagdanag, tay kagumaka talaga tagsapol iti sa bali at pagtrabahwak. Wen Rohel, narigat mat ano pilitam ti agtrabaho pay ijay? Talaga narigat Rina. Agasam, tagipuspuslit da kadagiti stak si bodega. Katamudan na nabistok taramid da. Amang ano siyak ti pabasulan da, numaduktalan ti boss mi taramid da. Iso na sayat lang na nagikatak. Husto ti inaramid mo. Amang ano pati si kakat iraman da. Numaduktalan ti aramid da apa nang ipuspuslit da iti staks iti bodega. Nauyong amin na talaga ti amami.
Kan basit ti sweldo. Iso ang napanunod na tikas jay, tap nagkakwartada ka no itidakkel. Ay, saan ana saya at day Rohel? Madiday jay. Ano sampay lang harod ti agtagibalay itaa, tawan pa'y trabaho. Siya pa'y lang ti agtrabaho. Agyaman akan ka rin. Agyaman ak, taman nakaawat ka. Mapay nga awan pa'y ni Rina. Itay pa nagretira iti trabaho na. Di naman nga rin kayo ti pasukon. Tasayang ka no ti pletik ang mapan iti pagtrab-trabahuan na. Isupay ka na maimpad mi. Ada nagsardang alugan iti batog. Siripag man. Ni Rina mo ti dimsahag iti nagsardang akotse iti batog. Asi ino nga tati nang itulod kan kuha na nakakotse. Sapay tinted ti kotse. Iso asaan na makita ti tao ito unag. Aday tan ni Rina. Sa akong ti mga ilukat itiri daw. Naimbagtadakan Rina. Asino ti nang itulod kan ka nakakotse? Gayam may day jay pwesto. Nalabasan na ka agur-uray ti pagluga na ka agawid. Iso nga intulod na kon. Kasta ka di. Sige, agpulis ka nga rudan, tamangan tamutan. Ay, jak pa'y mabisin. Nagmerienda kami ngamin itay di pwesto. Nabsugak pa'y. Si kalangan timahan. Agina na akon, tanaban nugak. Pimanaw mutlatan. Ay, unay ni Rina. Nagdakil ti nagbaliwan na. Nga mawataklatan, tamabambandog mo't iti trabaho na. Mga anak yun din. Tamabisinak una yun anang uray kan kuha na. Aldaw mo't gaya man. Apay nga jak nakaring. Ay, jak pa'y nakaluti ta armusarmi ka ni Rina. Mga ano nagluto ni Rina. Tawan mo tan dito idami. Rina, apay adinak rin ingay. Awan mo dito kusina. Rina? Rina? Talaga nga awan. Apay asan na nagpakada no nasapaan na pa nagtrabaho. Sa balit agparparik na kanya ka. Nakaskas daw. Apay ajak na ka rin. Kan, jak na puta na pimanaw ni Rina. Saan laday ta? Jak pulos nakaputa nagpatpatnag. Itaman tayo napasamak kanyak tigastoy. Madiday ito sa balit agparparik na kanyak. Agsubliak ito silid mi. Awanin da gitarwatan ni Rina. Ano na ito? Ada yung bati na surat.
Anyang itilinaon da ito Rohel. Demon. Namaan nga agawid aktay. Simurot akon iti lalaki ang makaitad kanyak iti narangay a panagbiag. Makaamuha magdan iti bagim. Apay akastoy mo tanti bagbagan ni Rina iti surat na. Lukas na. Pinanawan na kon. Tibangbok ni nga da iti drawer. Kitag. Ultimo ti bankbook mi. Inala ni Rina. Intaray ng turnong mi adwa. Kasanuak pa yun ita. Sa payawan na pulustigam ko akwarta. Itawanan bay na babae. Palangkantis. Traidor. Aldawon nga katang-katangak. Manipod pinagtalaw da kiti pagnanaidan mi. Tasan mo't kaya man nagbaybayad ni Rina iti abang mi. Ay Diyos ko, tulungan na ko ma. Sapay saan ko akabisado dito yung Manila. Mabisina ko na yun. At a restaurant ita sidag. Sigurado nga damakbaka na naibalang iti basuranda. Ang kalkalak iti mabalin ka pamadpad iti bisin ko. Kastoy mo't lang iti naramid ko iti kalman. Daytoy, mabalin tayo ka rin daytoy. Tanay kabin mo't iti supot. Alaak daytoy. Huwag mong kainin yan. Marumi na yan. Pasensya. Mabisin ako. Ha? Ilocano ka? Wan nana. Pasensya kayo. Mabisinak namin. Ilocano akbat laeng. Taga Ilocos Surak Barok. Apay nagkalkalkal ka iti kanam di tabasuraan. Dayo ak lang amin dito nana. Taga Quirino ak. Mabisinak una yun. Kasta ka di? Tinasaya at umay ka. Umunag ta di ta restaurant ko. Tapno makapagsarita ta anaimbag. Anya tinapasamakan ka? Anya itayan tinagan mo? Rohel, madam. Apay nakadanon ka dito'y Manila? Imayak nagtrabaho dito'y madam. Kadwak ti kaayan ayat ko. Ngam, idinawan nanak iti trabaho. Pinanawan nak. Katinala na ti amin ni ornong may ti bangko. Kalpasan na. Pinagtalaw da kiti pagnanaidan mi. Tasaan mo't gayam abinaybayadan ti kaayan ayat ko ti abang mi. Uy, kaasi kamot nga rudno kasta ti naramid kan ka ti kaayan ayat mo. Awan ka diti sa bali nga amaamom dito'y Manila? Awan, madam. Katidakas. Awan na pulos ti kwartak nga imbati da dya babae. Iso nagkatang-katangak manipot pinagtalaw da kiti nagnaidan mi. Kaya't kung arot agawid na ni J. Quirino, madam. Ngam, awan mo ti kwarta kapag plitik nga agawid. Di ka agdanag. Tulungan ka. Ha? Agpay so, madam? Wen, ikan ka iti pagpletem nga agawid. Madam, nadakamat yu itay restaurant yu da ito eh. No, mabalin. Agtrabaho aklangan dito eh. Oraan niya trabaho, madam. Kaya't ko talaga timadaan iti trabaho dito eh. Tada supsuportara ka di lugar mi. Kan may saan pa yung amo ni tata nga kastoy tinapasama kanyak dito Manila.
Sigurado ka? Kaya't mo ti agtrabaho dito'y restaurant ko? Uwan, madam. O sige, ikan kay ti trabaho dito'y. Marik na ka na saya at katao. Kan biktima ka laeng ti manang gundaway a tao. Oh, kumusta ti pa nagtrabaho dito restaurant ko, Rohel? Nasayat mo't, madam. Katagyaman ako una ititulong yung kanya. Awan anyaman na. Matulungak to pa'y dagiti sa bali at tao. Si Kantulakit din apadak nga Ilocano. Naimbaglakit din. Tanay sarungak dito yung lugar yung madam. Tanong saan? Diyak amon na niya tinapasamak kanyak dito yung Manila. Talaga ka di nga awan damag mon may papaniti kaayan-ayat mo. Awanin, madam. Talaga alino ko nak. Intaray na ti amin ni Ornong mi. Manipot nagtrabaho kami di lugar mi. Diyak lang pagarup amaramid na kanyak tikas jay. Inayat ko unay ni Rina, madam. Agpaay eleksyon ken ka tinapasamak. Nariga ti agtalak unay itapanawan. Kan panunutom mo ti bagim. Di mo ipaay ti iso amin mo no agayat ka. Wan, madam. Amok itan. Diyak ba'y katamo na niya ti mapaspasamak ni tatang ko di lugar mi. Tadyak mo na ipatpatuludan ni ti kwarta. Di ka agdanag. Apaman abaalam ti umuna asweldom. Palubusan ka nga agawid iti lugaryo. Tapno masarong karam ni tatang mo. Ipakaamom tinapasamak kan ka ditoy. Katno kayat mo pa'y ti agsubli nga agtrabaho ditoy. Nawaya ka nga agsubli. Wan, madam. Agsubliak. Talaga kayat ko tagtrabaho dito ayan nyo. Agpaayak dito eh. Kaspang subad kumutan iti kinaimbagyo kanyak. Nagsakit a panunutan, mismo akaayan-ayat ko tinanglo ko kanyak manang Emmy. Naimbaglaangan tanam-amok ni madam. Kat tinulungan nak, idi kanito amang rugin nga agbalinak ko mga agpalpalama, gapo iti napasamak. Apaman nga rod ang nagsweldoak, pinalubusan nak ni madam ang nagawid iti probinsyami. Naglaok aragsak, asi, kanda dumapay, tinadlaw ko anarik na ni tatang, apaman anaamuan na tinapasamak kanyak. Ngam imbes apailuyos iti imapay arik nana, binalbalakadan nakit di, kat pinatibker na ti pakinakam ko. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw apanagtalinaad ko iti lugar mi, nagluasak mutlaang ang nagsubli iti syudad ti Manila, kat nagtultuloy ang nagpaayak iti restaurant ni madam. Aging gaitamanang adak pay laang ditoy, kat kontento ak iti trabaho, nang runa pa'y tanasingpet, kan managtulong ni madam. Saan la aday tamanang, nakaurnungak pa yan, kat nasubot kon ti kwarta nga intaray ti kaayan-ayat ko. Awan mo tanapulos ti damag ko maipapan ken ni Rina. Ngam no sa dino man ti ayan na ita,
Sapay la kumata naragsak, kan nasaya at ti kasasaad na itisidong ti lalaki asim murutan na. Daytoy ti padas ko, manang. To'y pagayam mo, Rohel. Rohel, pagayam ko, nagkasang matan ti naramid kan kati babae nga inayat kan pinagtalkam launay. Nagalas a panunutan. Ngamdakkal ti kaasi ti Diyos, tadi na kabinaybayan bayat ti panagkatang-katang mo iti syudad ti Manila. Kanaam-amom tinasingpat nga amom ita iti pagtrab-trabahwam, anang ipaaykan ka iti baro abiyag. Di mo kumangarod lipatan dagiti tao ang nakatulongkan ka, nang runa ka dagiti gundaway nga arig na pinagtalikodan na ka ti lubong. Sapay kuma taagtalinaad ti kinaimbag kan kinasaya at ti panagpuspusom, tapno agtalinaad mat dagiti parabor a maaw-awat mo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyak.